Oyonde oyo nagotebirie naende oyonde nere oyo, ere na omorebi, ere bono for example, abanto mbare mwagachete eng'ana para, gose rikori gete, buna agotinda ase agotinda korwa akonya gotinda na gocha agoika ang'u rikori risinyaine nabwo, oigwe ng'a ah bokima bwatiokire, abwo noo akobogerera straight gocha eh. Onyore bono bwabekirwe emesa. Ere nabo aroche ng'aki inche kogenda ntagendeti kiuchusi na burevi yangu, nabo ndaserigwe tindagera. Ere gakorwa buna isiko akwo okagete mogeni omuya ogocha ng'a hodi, buna mokoigora iga, direct mara mocha na koenda rioka tari esaba, obegire obokima boria ochakire koragera, yaani akobwata nchera gete yaani bonde bogoiteka kia nomorembe nochi nomorembe. Naende ase okomogeria chimioro igaa, baria bakoria ebinusu, igaa bono chindagera bachipa chindagera chikoba chimwamu, onye chire chibokara omoke, gose onye kare omogaka buna inche chikoba white, chindabu chimbuche buya. Bono iga, chire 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 buna ebuse, eywo bono teri eri na ebinusu bono, yaani akob bono, omonto buna oyo baminto gaki. Bono omokomobwata okoboko bono ng'a tiga koragera, ng'aki bono mogokora, you see, mpaka abana basire kweriga ng'aki. Bono emechando eyio oroche omonto buna oyo arasoke inchusi goika, na agasunte nkare kake buya iga. Abanto barigie nonya na esike eye echiombe y'engwe, ebekwe ekaraya gete ey'engwe omosori omorito buya, ogosoa riaga gete rie riaga ri'omonyansu rime iga, kwamanya komoria amanye kong'usua chimioro echi korwa ng'a ng'a na esike eria, amanye koonchorwa ng'a ng'a, amanye korwa amanye gosunwa, asunwe ase nare iga iga ase chikwerende chirachi kobuga, asunwe asunwe buya. Tagokure ng'a ee naki bono naera, eh, gakobwata okwo amanye go balance gwakunwa korwa egioto egiongo tira ng'a nting'a asetigwe, takomoreka chitochi mpaka bwoye, amanye gokong'ontwa buya ng'a anyore gose inse abiboke ebike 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 bia eminyansu abe nomo, yaani imagine omonto akobeka obokima kare omochafu, mbaya sana my friend.